ngidih tekén ingsun. Ada abesik pangidih ceningé, kéweh ban kakiang ngisinin. Ngenyagang penawa sami. Cening ngorahin kakiang ngenyagang pendawané ento makejang. Ento kakiang tusing sida. Pangidih ceningé buka kéto, kakiang tusing sida ngisinin. Raya masih cucun kaki. Apa krana niki tu? Sawiréh i Pandawa masih cucun kakiangé. Kakiang sing lagas nyedayang. Ento kranané kakiang tusing lagas ngamatiang i Pandawa. Ampura kakiang cening. Ampurayang kakiang tusing sida ngisinin pangidih ceningé. Mireng baos kakiang Ida Inggih. Mireng baos kakiangé asapunika, sapunapi Sang Duryodana rikalaning punika? Duryodana Salit arsi Punika sané ngawinang raris Sang Duryodana salit arsa. Barak biing porong Ida. Tur pramangkin barak biing porong Ida Sang Duryodana. Sang Sakuni gelis matur. Aksi indiké punika Raris digelis matur Sang Sekuni. Sampunang nika kayunang. Ratu Sang Prabu. Sampunang Ratu ngayunang baos kakiange. Pang ten Gusti matungkas sareng kakiang. Sampunang punika kayunang, mangda Ratu nenten matungkas sareng kakiang, sangkaning baos kakiange diwau.